Hayatı keşfetmek isteyen penguen. Otto çok uzaklarda yaşayan yavru bir penguendir. Arkadaşlarıyla oyun oynamayı çok seven Otto'nun aldığı sorumlulukların, alışması gereken yeniliklerin yani büyüme yolculuğunun anlatıldığı bir kitap. Bizi penguenlerin dünyasına taşıyan bu kitabı okurken sorumluluk bilinci, sabır, öğrenmek, bilmek ve büyümek gibi kavramları çocuğunuzla konuşabilirsiniz. Kitap 2. sınıftan itibaren okumaya uygundur.